llenarán su cuerpo de dinamita. En masa lo cargarán, lo arrastrarán, lo obligarán a ingerir pólvora, lo volarán y no podrán matarlo. Jugarán con su cuerpo, arrancarán sus deseos, sus dientes y sus gritos. Lo tratarán como un león a un ratón. Sangrará toda fuerza y no podrán matarlo. Coronarán con sangre roja su cabeza, su pecho con marcas de látigos y con pequeños fierros destruirán sus costillas. Le harán comer polvo, lo golpearán y no podrán matarlo. Extraerán sus sueños y sus ojos. Querrán descuartizarlo grito a grito, lo insultarán y a golpe de matanza lo clavarán y no podrán matarlo. Lo llevarán al lugar de sus yacimientos, boca arriba mirando al infinito. Lo azotarán y tirarán con soga sus miembros y no podrán matarlo. Querrán volarlo y no podrán volarlo. Querrán destruir sus deseos y no podrán destruirlos. Querrán matarlo y no podrán matarlo. Querrán descuartizarlo, triturarlo, mancharlo, pisotearlo, desalmarlo. Querrán volarlo y no podrán volarlo. Querrán destruir sus deseos y no podrán destruirlos. Querrán matarlo y no podrán matarlo. Al tercer día de los sufrimientos, cuando se genera su fin, grita: ¡Libertad sobre su tierra y su gente! ¡Ha de volver y no podrán matarlo! Gracias.